Mulande Modesty Newlani Napmay Salam Ngaulan Chane Tamna Yu Lante Chine Kawangte Mayong Falak Suna Napu Topic Yu Lan Chine Kawangte Mayong Falak Suna Yu Yenang Sima A Kada lan lili katong yume ayen yung mga sebu. Yunyu kume kawange mohe mane dam. Yunyu kume mohe man wande yunyu e. Ado naha sebu haya natansi se yonge. Mong sange no mong maye hong liye tan. Oba katong dewa ngangi abe ngai wande. Atawa sebu na hayang atawa natana hayang se. Yo hong maye naman nawa pawatike. Yunyu e. Namun putang tawa ayen pa jongku kamay ngona. Ikaw taman mulan lili e yunyulan chinese kawang tamriyong kalaksunan sa tamaw sana tamna. Yulan yo kawang tamriyong fadaw. Kawang e katong yu anyu ne lingku yome ta om se yuyong lan numan yo kawang tamriyong kalaksunan. Sekolah ini linggu je katong anune kawang iwong kong itu sau kasau mukti siwa tamak kine womo ompu yong ona yong manling be atam netan ba isa ango to yo opa yong esepsi awande jambu nyu chaling ha se Aisenge atam lipu kie sinetam ayanga I wan hampa wanja ya angaye seko nyuja linganai ayanga ya te atam ep se min teman baik kata yang chapter 2 verse 18 to 25 me nyane ona ayanga opa linganai ya baik ado de tamte jambu yu se niku tamane na ugaye kanbu te nawan sekolah ne kailaka dawa katong anyu ne kawang lingbu yomo ompu yongcha iskama sekoja se kawang te miyong Arab Yulande iye silap baikan lak tawang ngaume yo ongme suna Yulande kanbu wang sim haulak ayang winjailak nyamalilak ayang sipsi haulak suna yege yulan kaya nakshi katong nime ayen ona Dugay, ipisya ponggok aleng cham limme Yulan ngau chadaw Tawang moheman kalak Se nyanyang onang Dugay, yunyu ngau chalak sunang Ayang yunyu lana Taway amay cha kiku onang Ope takke siyango To nyayango Juday mong sangango Yawang yangoy bungo Apo yunyue Ngapu ngaw kaye Takpu silengo po Mayetam na Juday mong sangku mabu Tuloy may na Ano yo Mong silakkan mabu Mong may taunang Mong menglakkan mabu Mong may taunang Yunyua dadapay Samay po Yunyu ayen Unang Jam sebu yunyu ayen hai Tuisau au piyo tabiya Yunyu au piyo tabiwina Nang yu ayen tuisau nyungo wangam Lepiwin ba yaw maya Anga Yunyu ayen me mupalane Yelak ba anyu Ayen chanlaw sang sawa ang pasa Yope mudap Ano yu ahui ba Jingne ahui nyu jingne yunyu Kadong nyu ayen yana
Kai Ayenjane Tide, Yunu Yahati Neo Yelapa, Yopana. Jaibu, Nibu, Moyande Kawanga, Moyamaka, Uso.